Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Isagutmi kadakayo ti maysa manen nga istoria ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Ngem sakbayna, papagayam, kablaawantayo man pay ti naragsak a panagdengdengngegda dita Chulipa Furniture Shop, da pagayam Jojo, Andong, Ruben, ken tay bossda a ni Jerry Chulipa, dita nay ili ti Alfonso, Cavite. Kumustakayo amin dita, papagayam? Ket agyamankami ti kanayon a panangtartarabayyo iti dramatayo nga Ania La Ketdin. Ania La Ketdin! Apo, nagmayat a talaga ti ag-Facebook no kastoy nga adu ti agla-like ken agkom-comment iti post. Anian ti kasta, alangan, manang. Nagalas, nakaal-alas. Ania a nagalas? Ania koma ti naalas iti itsurak? Hay, nakasikkawilka a nakatugaw. Sa ket naka-shorts iti nakakitkiting. Ken sando. Makitkita ket la ngaruden dayta nagngisit a barukongmo dita. Dinak man kunkontraen, sika, Dan. Ikkannak man iti orasko iti bagik. Bay-annak tapno agrelaksak met. Ket no nakarelakska a kanayon, dayta la agselselpon ti ar-aramidem. Agselfie, agpost, agkatkatawa. Kaslakayon agballay iti dayta nga ar-aramidenyo. Ay na, Dan, daytoy laeng ti liwliwak. Isu a baybay-annak kadin. Ay na, gapu iti kasiselponyo, mabaybay-anyo dagiti annakyo. Sabali met ni manangmo a, Dan. Nalaing agporma. Ania a nalaing agporma? Ngem no dina imbagbagay dagiti ibadbadona. Ha? Ay. Ay, masikuranak ngarud a mangkitkita kenkuana. Asawaam man ketdi, Tata Ignacio. Ania? Ipaasawam ketdin kaniak diay kabsatmo a kasla adda kukuasitna? Saan a bale a ta kasla laeng met. Anusak laengen ti agmaymaysa, ngem ti asawaek ni Gerlay. Asawaem ketdin, Tata. Bareng tumino no adda asawana. Talaga a kasdiayen ti ugalina daydiay a kabsatmo. Kitaem met a, tallon ti annakna, ngem awan met. Saan latta met a nagpanunot. Ay, nakunamon, Tata Ignacio. Mangibabain ngarud a kabsat. Kitaem man daytoy a babai, Rita. Napintas, ania? Ay na, Poldo aya. Dika mamati a dagus kadagiti makitkitam iti social media. Siguradoka aya a kasta ti pudno nga itsurana dayta a babai? Siguradoak, Rita. Napudaw, napintas. Maibagay kenkuana dagiti aritosna. Ammom, Poldo, advance itan ti technology. Adda kadita a photo editor, beauty cam, camera 360, ken ania la dita. Amangan no filter laeng dayta. Saan man. Talaga a nakayawanak iti kinapintas daytoy a babai. Ag-friend requestak man ketdi. Addakan kadaytan a, dika lapdan. Dinak kadi kontraen, Rita. Amangan no daytoyen ti kaparagpagko. Oho. Apay, nakasaganaka aya a mangasawa no bilang? Super ready a. Adu ti tarakenko a dingwen. Adda nuang, baka, kalding, adda pay baboy ken manokko. Ni, ket no taraken ni Uncle dagita? Ania? Tarakenko dagidiay, Rita. Masdaawak ngamin kenka a, ta saan a siak ti inayatmo. Nakasagana koma ti pangkalonko kenka. Ay, dadaelsan ti ulom, Poldo. Agawidka man laengen ta ne, dimon ammo ti tangtang-abem. Ay na, mano nga orasyo manen idiay puon ti akasia, manang? Dayta la nagsilsilfi ti inaramidyo. Kasla adda kurkurangyo a mangar-arakop iti puon ti kayo. Dika man kumontra, Dan. Ken no nagadun ti nag-like ken nag-comment idiay pictureko, kayatna a sawen, adu ti mangapresiar iti kinapintasko. Ay na, no siak ti sika, manang, Mabainak a mangibaga iti dayta. Ania? Kitaenyo met dayta bagiyo, a. Naksaet iti darang ti init dayta kudilyo, ngem napudawkayo iti picture. Adu dagiti pimplesyo, ngem no iti ladawanyo, paw, flawless ta rupayo. Ay na, mangibabain. Luklukuenyo laeng dagiti friendsyo iti Facebook. Kumontraka man a kunakon, Dan. Baybay-annak kadi. Ay na, manang, no diyo papintasen ti ladawanyo, kasano no mapukawkayo? Mairupaandakayo ngarud dagiti mangbirok kadakayo. Sasawem met dita. Apay ngamin a mapukawak ngay? Ay. Inkayo ketdi pakanen dagiti annakyo, manang. Saan a dayta cellphone ti dumdumoganyo dita. Ni, apayen, Manong? Kaslakayo agsansanuong dita? Mabuisitak ngarud iti daytoy a biag. Ni, apayen, Manong? Diay in-add friend ko iti Facebook. Dina met i-accept ti friend request ko. Ay na, tila pagsusudotanyo met, Manong. Planok ngarud nga armen. Ngem kasano ket dina met i-accept ti friend request ko? Kasano koma nga armem ket dimo met naam-ammo iti personal? Ket agam-ammokaminto a. Buisit ket iti kastoy. Inton kuan, inlakok aminen a tarakenko. Ania? Idi adda nangayat kaniak, awan a pulos ti tarakenko a pangkalonko. Ket ita, no kaano nga adu ti saganak, awan met mayat kaniak. Maysa met ngamin daydiay a Rita ta dinak kayat. No siak ti kinayatna, di saan laeng a idiay restaurant ti nagkasaranmi. O, ania nga ita? Ay na, Manong, adun ti naibagam. Baybay-amon ni Manang Rita, gapu ta naragsak iti sidong ti asawana. Kitaek man ti babai nga ibagbagam? Daytoy man, nay, nagpintas. Napudaw, saan kadi? Daytoy? Unaykan, Manong? Hay! Unayen ti kabsatko aya. Makapaellek a talaga. Ne, apayen, Irma? Ay na, diak mapagsusurot ngarud dagiti ibagbagana. Makaas-asawa ngata a. Ania la ketdin aya? Pagkunaam met. Kasano? Nasakit unay ti nakemna. Gapu ta saan nga in-accept diay babai a nakitana iti Facebook iti friend request na. Amangan met no iti impakitana kaniak. Ta planona kano nga armen. Isu siguro a. Diay chubby a babai a puro filter amin a post na. Ay, wen, isu. Na-in love a iti ladawan daydiay a babai. Imbagak la ngaruden a saan a basta-basta armen ti dina unay am-ammo, ngem kasla awan met dengdenggenna. Isu a kunak a magagaran siguro a mangasawa. Ania la ketdin aya? Ay na, nagadu manen ti comments iti post ko. Agbasaak man. Ay, makapaayat a basbasaen. Positibo amin. Ania? Pretty, lovely, ang ganda mo, idol. Ay na, makapaayat ti ag-post a talaga no kastoy. Ay na, manang, maragragsakanka la unay. Gapu ta adda ti mangibagba kenka a napintaska. Ania? Kasano ngata no makitadaka iti personal? Kasta unay ngata ti pannakaklaatda no makitada a nangisitka gayam. Dinak man in-insultuan sika, Dan. Ken no addan ka-chat ko, mapimpintasan kano kaniak. Ay na. Ay na, manang. Kaasi met dayta a tao. Dina siguro ammo a puro filter dagiti picture mo. Ngem kitaem a, manang, Ta amangan no agbuteng iti itsuram no makitanaka iti personal. Ania? Ay na, Manong, maibelbellengen dayta makan dita platom. Unay met ngaminen dayta panangdumdumogmo dita cellphone mo. Apay, kati-text mo aya ti Vice Presidente? Napatpateg pay ngem ni Vice Presidente daytoy kachatchatko a. Ania? Kachatchatko ngarud ni Girlie. Amangan no ag-offline to manen inton madamdama. No kasta, addan komunikasionyo iti daydiay a babai? Wen, Irma, ay ket mayna, nagpintas a talaga. Adu dagiti insendna kaniak a ladawanna. Basta diay kunak kenka, Manong, dika unay. Amangan no agsangit-sangitkanto manen gapu laeng iti maysa a babai. Saan man, masiguradok a nasingpet ni Girlie iti daydiay a kinapintasna. Maaramidna pay ngata ti agluko. Ay, basta, Manong, dimonto kunaen a dika insakit a kabsatko. Hey, nakitam kadi ti impost ni manangmo, Dan? Saan. In-unfollow-k. Maumaka mangkitkita kadagiti postna. Ania? No kasta, dimon makitkita dagiti postna? Saan ngarud. Siak ngarud ti mababain kadagiti ipupostna. Anianto ti kunaen dagiti makitkita? Saanmi a binagaan? Anian? Ay, no makitam la koma ti postna. Apay, ania kadi manen ti postda? Ket no diay ubetna metten ti pakpakitana, saan a kinargaan iti caption nga "Asset." Ania? Wen, isu met la gayam a kasdi ti nagbanaganna, a. Kasla met ngamin manggargari ti lallaki kadagiti postna. Ay, diak ammo no ania ti ibagak. Ania la ketdin aya? No awanen ti mayat nga ipostyo, ipostyo laengen dagiti lakok a nateng, makakuartata pay. Nay, apay, ania manen ti ibagbagam sika, Dan? Dimo kadi ammo a sika ti sarsaritaen dagiti tattao itan, manang? Ay, ket talaga a kasta ti sikat, a. Ania sikat? Sikat a mangibabain, a. Ania? Ammom kadi ti kunada? Saanen a nakaskasdaaw no apay a kasta ti nagbambanagam gapu iti inaramidmo met laeng a mismo. Ania? Ay na, pilienyo man met dagiti ipupostyo, manang. Kasla metten ilaklakoyon dayta kararuayo iti dayta nga ar-aramidenyo. Awan ti makitak a madi kadagiti ipupostko, gapu ta adu met dagiti ag-like ken ag-comment. Dakayo laeng ti ayan ti parikut. Ania la ketdin? Kitaem man dagiti post ni Girlie. Oh, adu ti nag-comment. Talaga a napintas ti nobia kaniak. No comment. Ania? Awisem ngaruden ditoy balay a, Manong, tapno maam-ammomi met dayta a nobiam. Ay, ket wen a. Di uray pay agkasarkamin inton kanikadua. Ay na, dika man agdardarasudos, Manong. Agkasar nga ibagbagam, ket dimo pay naam-ammo diay tao. Basta, Irma, siak ang bahala. Ania? Agpasentro kano ni manongko inton bigat. Papananna ngay kano? Mapanna kano sabaten diay nobiana. Diay agnagan ti Girlie? Wen, manang. Ala wen a, bareng makaasawa metten ni Poldo. Kunak ngarud kenkuana a saan a mangnamnama, gapu ta dina pay nakitkita daydiay a babai. Bareng isudan a ti agkatuloyan, tapno saan manen a lumdaang ti kabsatmo. Pudnoenyo dagita babassit a bado, manang. Ket isuotko a. Ania? Apay, dakes manen ti panangkitam kadagiti suotko. Ay na, manang, kababain daytan nga ar-aramidenyo. Ket no kasla pang-ubing dayta kawisyo. Daytoy ti uso itan, Dan. Dimo la ngamin ammo ket. Ay na, ammok ti uso itan, manang. Ngem no diyo bagay, pangaasiyo metten a ta diyon isusuot. Kaslakayo maaw-awanan iti tela. Ania? Agisusuotkayo iti kakasta. Ket no kasla patokayo a magmagna. Agkinni-kinni dayta ubetyo. Sayonto ibaga nga asit. Ay na, agbainkayo met a. Ania la ketdin aya, manang? Unay metten ti kasta, Dan. Uray kaano, talaga a dadaelka iti aldawko. Ay na, pudno ti bagbagak, manang. Isu a pangaasiyo met a. Ta dagiti annakyo lattan ti intunarenyo. Saan ket nga ania la dita. Irma, kitaem man ti pormak no mayat met laeng. Mabalin, Manong. Ay, kasla saanka met a kumbinsido. Mayaten, Manong. Gapu ta mayat dagiti suotmo. Dagitoy laeng suotko. Ania la ketdin ni Manong aya? Wenen, nataerka dita suotmo. Ay, sigurado. Maayatan met kaniak ni Girlie. No kasta, talaga nga agsabatkayo, Manong? Wen, ket urayem, yawidkonton ti agbalin nga ipagmo. Oh, Dan, sadino kano ti papanan ni manangmo a Girlie? Ay na, diak ammo a. Ania? Ket no kasta unay ti make-up-na? Ay na, maasarak iti daydiay a langana. Mapanna kano ngarud sabten diay textmate-na. Ti kasuronko, dina met imbagbaga diay suotna. Mangibabain. Apay ngata a kasdiay ni manangmo? Desperada ngata iti panangpanaw kenkuana dagiti nakarelasionna. Ay na, diak ammo. Kunak ngamin nga asawaem. Bareng sika ti mangpabalbaliw kenkuana. Ania? Apay kastaka lakay a? Nalaka? Basta agtiponkayo lattan a. Oho. Pilitem ngarud no diak kayat. Ania la ketdin aya? Ni, apayen a kasta ti diar ti naki-eyeball, Manong? Buisit ketdi daydiay a babai. Ni, apayen, Manong? Nagbassit met gayam a babai. Nakangisngisit. Napudpudawak pay nga adayo. Ania? Peke met gayam ti kinapintasna. Kasla saan nga isu dagiti adda iti ladawanna no kitam iti personal. Ken diak kayat ti ugalina. Presko la unay nga agsasao. Imbagakon dayta kenka, Manong. Madlaw met ngamin kadagiti ipo-postna. Puro filter dagiti rupana. Dinakami ngamin denggen ket. Diakon kayat ti agayat pay. Partientayo ketdi aminen dagiti tarakenko. Ta igatangak iti dos por dos. Nagkapuykan aya, Manong? Adu ti pakausaran dagita a tarakenmo a dingwen. Saan laeng a pangkalon. Ilakotayo ketdin a, tapno agkakuartaka. Ania la ketdin aya? Ania ngay, manang? Ubbaw met gayam ti panagayat daydiay a Poldo. Damo laeng a panagkitami, ibagana ketdin a dinak gayam ay-ayaten. Manglukloko met. Ay na, sigurado, naupay daydiay ti kasta unay. Ania? Ay na, manang, be realistic ngamin a. Ipakitam ti pudno nga itsuram. Ta no talaga nga agayat ti maysa a tao kenka, ayatennaka latta nga uray ania ti langam, nga uray nangisitka. Ne, apay, masapul aya a baliksem dagita? Manang, naupay kenka, gapu ta saanka a nagbalin a napudno kenkuana. Dakkel a kammalim dayta. Ha? Ay na, manang, adal kenka daytan. Diyo ngamin unay ti mangfilter kadagiti ladawanyo. Kitaenyo man, isu ti rason ti nakasakitanyo ita. Ay, ania la ketdin aya? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.